Tegelikult alustasime seda reisi üldse täitsa valesti siin. Ähmi täis reis. Et peaks selle pudeli ära tooma ja Neptunile natukene andma. Kui praegu võib tunduda, et ma põgenen koronaviiruse eest Soome, siis ei, see ei ole niimoodi. Lihtsalt 76 päeva kodus istumist teeb oma töö ja mõned Eesti muusikud ja video- ning fotograafid on leidnud võimaluse, kuidas oma mitte töötavat aega sisustada hoopis meelispärasemalt. Lähme vaatame. Me esimene mõte oli nagu see, et kui sa elad Tallinnas, siis nagu võiks olla ikkagi jaht või purjekas või no mingi väike paadikenegi. Et miks sa seda mere nagu võimsust ei kasuta. Ja sealt see tuligi, ma arvan. Kas sina oled Kohvri lemmik bändi kaaslane, et just siin selleks retkeks kaasavalised siin väikses putkas koos olla öödjad päevad ja seilata? Seda ma ei oska öelda, kas ma ta lemmik bändi kaaslane olema, aga me oleme väga head sõbrad. Top 5 igal juhul. Ja öeldakse, et paadi ostmine teeb sõpruse tugevaks. Et kui nagu ühine paat sõprust ära ei riku, siis ei riku miski. See on raud kindel ärk. Kuidas teil ja millal te ostsite lill jahti? Millal me ostsime eelmise hooaja alguses. Ja siis ta enamus ajast oli remondis. Sest mootor ei töötanud. Ja ta ajas vett sisse. Ja veel olid mingid probleemid. Aga sai ka käidud selle katkise mootoriga, nagu ma aru saan, et kunagi see oligi täpselt see, et kunagi nagu ei teanud täpselt, et kas nagu see mootor töötab nagu sadamasse minnes või mitte. Nii, et. Nagu ma aru saan, on ka paar eluohtlik olukorda ka olnud või? Jaa. Aga me nagu seal... Mida? Valter Vahale või kitte kirjutada, küsida kommentaari, et kuidas oli eelmine suvi ükskord siin. Meil ootamata... Ma unustasin vaadata ilmateadet. Ja siis me läksime rõõmsasti merele. Umbes sellise ilmaga nagu praegu on, aga siis umbes, kui sa vaatad sinna, kus see Tallinki laev on, siis seal oli umbes 17 meetrit sekundis ja seal on 17 meetriga on veits teissugused ainult. Mart, mitu korda te selle korona ajal olete mere peal käinud, nüüd kui väga palju tööd ja tegemisi ei ole? Päris palju. Ja ongi just see, et ei ole tööd ja tegemisi ja siis poistaga merel on tundunud. Ja alternatiiv on veits tapsivärk ja... Chillid ja merekohin, see rohtub närve hästi ja tore, puhkus. Kuidas saare mees ka vaata, saarlastel kisub siia merele, nii kui nii. Ma ei ole ühtegi saarlast veel kohand, kes ühesugus taks mägedesse. Taks munamäe peale. Kuhu see purjekas teid viinud on? Mis kohtadest te olete Eestis käinud? Siin samad lae peal oleme palju käinud. Siin me teame igat soppi. Me teame väga hästi, kus seal pool madalaks läheb, selle me oleme välja selgitanud. Aga me oleme käinud Pranglil, käisime siin mingi, mina ei tea, mingi paar nädalat tagasi käisime Pranglil. Kes teid seal vastu võttis? Üks vanamees, kes rõikas, et kuradi juudid tõite siia korona saarele. Siis räuskas mõõda saart, saarel on korona! Ja see oli naljakas. Ja vend lihtsalt, seal oli niimoodi, et mingid vanamehed olid seal, seal põhimõtteliselt seal kuredi sadamas on kohe mingi töökuur. Seal nagu meie tulime sisse, siis oli üks vanamees oli siuke, et näitselt, et oli mingi ots lohiseb, et nagu olge ettevaatlikud, nii sõbralikud nagu saare inimesed tavaliselt on. Ja see järgmine hommik, mingi vend oli pumbaks pannud ennast, siis tulid pundiga. Kõik teised vennad olid siuke, ma ei tea, pohkui. Ja siis üks võtaks rõikima seal, juudid! Ei osanudki nagu midagi öelda sinna vastu. Aga teid üldse lubati saare peale või teid aeti minema kohe? Ei, meid lubati. Me helistasime sadagama kaptenile, et kas võtab vastu ja siis tema ütles, et tulge aga. Kuidas? No, ütleme niimoodi, et ma olen teile valmis teinud ühe väikse testi. Te võite kollektiivselt sellele vastata, et kas te olete ikka valmis selleks, et siin mere peal niimoodi käia ja tilul ilutada. No nii, ei meil nagu need ametlikud load on kõigil olemas, nii et ma arvan, et me oleme rohkem kui valmis. Tegelikult mere peal ei ole keeruline. Mere peal on kõige tähtsam on see, et tuleb olla rahulik, tuleb ei paanitseda ja tuleb meeles pidada, et laeva teeni on või kõvasti aega. Kas väike rummipudel on ka olemas, et närve rahustada nagu ühel õigel piraadil? Tegelikult alustasime seda reisi üldse täitsa valesti siin. Ähmi täis reis. Et peaks selle pudeli ära tooma ja Neptunile natukene andma. Neptunile tuleb ju anda, et kui merele lähed, siis tuleb surakas anda. Ta lahjat ei taha, ta tahab kanget. Vähemalt sõõmu ja siis ta hoiab. Pipraviin on ka enne seda. Ei, pipraviin on, ma jõime ära. Ei, ära. Nii, natuke retturile.
niimoodi olema, aga noh. Peaasi, Nepp on esimesed saab, siis on olnud. No nii, poisid. Neptunile on antud, meile on võetud ja ma arvan, et aeg on testida. Kuidas meil selle teadmiste pagasiga on? Kuidas käitud, kui jõuad kogemata udusse? Tõmbad end pilve, märgid oma asukoha kaardile, helistad sõbrale. Valed vastased kõik. Tuleb anda Neptunile ja säilitada rahu. Ma arvan ka. Ja kui väga vaja, siis udupasun on ka mingi asi. Udupasun tuleb välja võtta, jah. Sa pead udupasunit andma. Kuidas käitud tormi eel? Jood end täis. Mõtled, miks kurat pidid sa merele jahi ostma ja merele tulema. Kontrollid pilsi pumpa. No mina ei läheks pilsi pumpa kontrollima, sest raputab ja tüütu on. Tormi, kui satud tormi või? Tõmmad purjed veits alla ja säilitad rahu ja annad Neptunile. Tormi puri peab üleval olema ja siis helistad Erkile paadiloot.ee-st ja küsid, mis täpselt tegema peab. Ma pakun kahetsus. Kahetsus on, see on, miks oli vaja üldse merel tulla. Mida tuleb kompassi nõela kohta meeles pidada? See ei näita tõelise meridiaani suunda. Ta eelistab alati põhja, sellest ei ole tegelikult muffiga abi. Mida tuleb kompassi nõela kohta meeles pidada? Meil ei ole kompassi. Ei on küll, meil on see kursikompass on, aga nõela ei ole. Ja ta ei näita nagu seda tegelikku teemat. Sa pead selle arvutama, vaata, mis selle oli, et umbes mingi magnet väljada meil. Aga no üldiselt vaata poisid ja jälgi kallast. Siin Tallinna lahes väga seda kompassi vaja ei lähe, osalt öeldes, et siin me saame nagu enamjaolt nagu vaatluse ja naviootiks või nagu abiga. Naviootiks. Robootiks. Mitu meetrit on üks meremiil? Mul ei ole... Jah, tai, okei, nii. Variantid on, keda huvitab? 1852, 1652 meetrit. 1652. Ei, see on tavaline piir. 1800. Länselot. Aga üldiselt nagu ei ole vahet. Kui sa USA, siis USA's on 1 miljon 1,6 kilometrit. Nii palju, kuni silm seletab. Ei, no jah, vaata. Põhimõtteliselt tegelikult nagu lihtsalt vaata, kus sa oled ja ära jalgu jää teistele. Ja laevatee on kaugel. Ja laevatee on ilmselt väga kaugel veel. Kuidas arvutad ankru kaalu? Kõigepealt kaalud ise ennast ära. Võtad ankru selle. Siis võtad ankru selle ja lähed kaalu peale. Ja siis teed lahutust ette. Võinada. Ankru kaal võrdub paadi pikkus plus paadi laius plus paadi kaal. Vaevalt küll meil selline ankru siin paadis on. Ma ei tea, vahet ei ole. Lihtsalt vaata, hoia silmad lahti, säilita rahu, anna Neptunile. Helista Erkile. Helista Erkile, kui hapuks läheb asi. Sa oled Erkile pidanud mitu korda helistama ja mis kõnedega? Ta nelistanud siin õhtuti, et... Tegelikult veel helistati ei ole vaja olda. Ma nägin viimalt... Sa saab keigu purjekas vett täis läheb. Ma ei ole okei. Ma viimalt nägin Erkit seal looma kliinikus, tal kass oli haige. Ma loodan, et tal on kass terve. Kuule, me vist paneme nüüd muuli juba vaikse. Me ei pane ju salase. Hakkab läbi saama see intervju vaikse.